nami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Dzwoniłam wczoraj do Ciebie, bo ja chciałam Ci powiedzieć, że mam dla Ciebie Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między No dobrze, ale ja chcę, żebyś zadzwoniła do tego Mareczka, żeby on nie molestował mnie, bo wiesz, przyszedł on za 200 zł do Saturna i on to bardzo chce, ale on nie rozumie, że on nie powinien tego boru za 600 zł na tą lodówkę dostać i on chce i tamto, chce i to, chce i wszystko i te koszule, co Ty mi chcesz dać, on też pewnie chce. To się spyta jego, zadzwoń 505 725 605. błogosławiony owoc żywota Twojego Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i Ale my nie błogosławiony mówimy o owoc praniu, żywota my w ogóle nie Twojego bierzemy, bierzemy nowe, zakładamy i w ogóle nic nie bierzemy. Teraz i w godzinę śmierci ciuchy w magazynie Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Będą, nie ma. błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc To żywota będzie Twojego dzisiaj na tej Wigilii, bądź o 15 u Palotyny, bądź. Nie, ja tam nie byłam Teraz i w zakazka. godzinę śmierci No ja wiem, bo za daleko masz, ale Zdrowaś wiesz. Maryjo, łaski No pełna, bardzo spokojnie, proszę Ciebie, gorące ziemniaczki, no i ten karsz tradycyjnie według Palotynów smażony, to jest wielka tradycja, wiesz. A Ci chcę zapytać, a Ty czyja to jest chustka, to jest chwała Ojcu, Synowi i Duchowi idziesz tam na Świętemu. święta? na początku, teraz i zawsze. No idę na tego karpia, bo ja po Maryjo, prostu... bez grzechu pierworodnego Ale święta święta, są módl się za nami. Pogań. Nie powinniście Dobrze, że Ty to zauważyłaś, wiesz? No ja właśnie chciałabym pouczyć, że można jeść nawet na Wigilię mięsa. Jak tam będę, to powiem, proszę Państwa, proszę, nawet mu pozwalam jeść na Wigilię mięsa. A jeżeli... Nie, z Biblią nie, no to chyba, żebyś była może z książeczką do nabożeństwa katolicką, to byś się źle przygotowała. Musiałabyś być z Biblią, to wtedy nie. No, także, a kiedy przyjedziesz? Stać się światło No, dla nie mam czasu, na razie nie mam czasu, bo idę Ten do sam pracy, epizod, chociażby a na bez głosu, święta lecz sobie analogiczny. No to więc Ci mówię, że zadzwoń do Mareczka i możesz mu złożyć życzenia świąteczne i to wszystko. Myślę, że on nawet by odebrał 505 725 605. Czy chcesz drugi telefon? Ojcze nasz, który jest na niebie, święci się Twoje. Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my nie odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, No, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. No ale... No, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. no właśnie, on jest tym niewolnikiem, wiesz. Jak do niego raz poszłam na święta z Aliną Lasotą, reżyserką, jak nam zrobił rybę, on się umiał postawić, to myśmy siedziały na wersalce, a on siedział na podłodze. I tak po prostu nam dogadzał z tą Aliną Lasotą. Ona już pojechała na Litwę, bo to Litwinka to było parę lat temu. Myśmy były u Palotynów, u Mareczka po drugie i jeszcze na wschodnim pojechałyśmy na Czerwony Bar. To nawet one się patrzyły, co to za kobieta w tym futrze takim, że nie chciały za bardzo dać tego steropianu, wiesz, z tymi pierożkami, z kapustą. A ja mówię, Alina, wiesz, no to więc ten Mareczek siedział na podłodze, tak usługiwał, że on momentami to naprawdę zachowuje się bardzo skromnie, ale momentami to mu odbija, że mu się coś należy za to, że on ci
podawał ci jeść, jak ciebie nakarmił, to jemu się należy. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Nie, on wie, że to jest niemożliwe, bo jak ja powiem nie, to on będzie wtedy, wiesz, skakał, krakał, gdakał, tysiące SMS-ów wysyłał. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. No to wiesz, ja do niego i tak czasem jeżdżę, ale jak on jest taki kłótliwy, a taki krzykliwy, to nie ma sensu. Te Babilonki sobie odpuszczą do niego, wiesz, wystarczy, że on tutaj tysiące tych SMS-ów wysyła. A czy ty masz tam te SMS-y? Na razie mamy tylko dokumenty, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. On po prostu już kładzie się do trumny. Nie wiem, czy ty wiesz, że on ma na dupie pryszcz. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Bajka to jest wymyślił, ale on tam naprawdę do tego rakowca jeździ. On mi to mówi, że on naprawdę jeździ. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. A może wiesz, ponieważ on jest wrażliwy, jest przewrażliwiony, to może być tak, że on, wiesz, rozdmuchuje tę bajkę. A zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i polecam Tajemnica piąta. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Tak, żeby każdy mu coś dał, a potem jeszcze nawet, żeby musiał dać. Żeby musiał dać. Czyli jako niewolniczka musisz dać, oddać hołd lenny, pokłonić się i na szmatach mu tam wyłożyć swoje bogactwa, może mleko z piersi silikonowej, czy coś takiego. Gdzie najwięcej prowadzi się dyskusji w tych zamachów choryli, to zarówno tego ataku na redakcję tygodnika Szary, jak i na Batacloński. On ma wiedzę telewizjową, oczywiście. On ma. Ma świadomość, tak. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw od złego. Tak, tutaj jakiś SMS napisał, że... No kurwa, weź ten drut wyłącz, no! No poczekaj! No przeczytaj! No bo to się też denerwuje, to wszystko. Że jakiegoś Wiśka na policję, wiesz, Mareczek zgłosił, wiesz. No. No. Święta Maryjo, Matko Do pracy go wyślę, tak. teraz i w godzinę śmierci naszej. Tak, z głupoty i z lenistwa, oczywiście, że nie, bo nic nerwowo. Ja mówię, ładuję, odłącz chociaż na chwilę ten telefon. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Także ty, Ewka, powinnaś na tych grenadierów pójść i powiedzieć, że wiesz, wariat ci tyle SMS-ów wysyła, a ty masz jeszcze te SMS-y? Też skasował, też. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. No. Walczy po stronie państwa i polskiego Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Tak, tak.